mööda unist ärkavad linna. Päike heidab jäiseid kiiri üle Tallinna. Iga hommik kõik ühtemoodi kordub. Sama krants prügikasti kõrval saba sorgus. Sama pois, kes ostab kioskist suitsu pakki vahel kätte saab, kui ei palub mind appi. Siis valetan, et minagi pole piisavalt vana. Tegel 10-aastasele lihtsalt suitsu osta ei taha. Alati teda nähes meenub kõik see, kuis tema vanusel tegin kiike köites, kuidas õuna raksus naaberajas käisin. Ja kuis kõik inimesed lahked näisid. Läheks, elu mõtet taga ajama. Vähe, raha nii et reisin ajas ma. Nagu liblikast läbi terve elu lendan. Ja jätan sõpru maha, vaid taas kohtun nendega. Läheks, elu mõtet taga ajama. Vähe, raha nii et reisin ajas ma. Nagu liblikast läbi terve elu lendan. Ja jätan sõpru maha, vaid taas kohtun nendega. Taas neid aegu, mille ei kartnud midagi kaotada. Halvast ei teadnud miskit nagu siit harta kauta. Ma ei taha näha, et inimene inimesele hunt. Kus kasu saab, on kohal iga kuradi krants. Tahaks, et jälle sinis silmsus oleks moe. Jumal, soe on, what the fuck? Jumal, soe. Oli lapse põlv, mitte siin, kus tüdrukud ise vaevalt 13. Netis paljalt koni suus etendavad naist. Ei ole lapsed ja täis kasvanuks ka ei saa. Kuigi plakat pole seinal, on plakat neil aru saam. Firma kleit, firma särk, kel kõige suurem bränd. Ei riietata nukke, üks teise peal käib mäng. Läheks, elu mõtet taga ajama. Vähe, raha nii et reisin ajas ma. Nagu liblikast läbi terve elu lendan. Ja jäta sõpru maha, vaid taas kohtun nendega. Läheks, elu mõtet taga ajama. Pimp my ride. Sunroof on, Cabrio BMW-le jääb alla, aga käib kah, kurat. Kaua meil aega läks, mis kell on, Aldo? 16.33 Malta aja järgi, Eesti aja järgi 17.33. Kell 8 hommikul äratus, 9, mingi 30 hakkasime liikuma 8 tundi, et Maltale jõud. Soe on, tuuline on täna, ma küsisin kohaliku käest, ütles, et tegelikult nii tuuline ei ole tavaliselt. Mingi 3 nädalat ei ole tuult olnud, no, täna on tuul. Autot te vaatate õiget pidi. Siin on see, kus Eestis sa tuled, teed auto ukse lahti ja siis on juhi iste. Aga siin on rool paremal pool. Nagu Inglismaal. Liiklus on vasak poolne. Ma pole elu sees sõitnud vasaku käelises liikluses. Nüüd me oleme Aldoga otsime enda ööbimiskoha ülesse. Me oleme Karuperses, vasakul käeline liiklus. Me ei ole jõudnud sõitidega kuskil, ma juba hakkasin paremalt poolt käigu kange haarama. Türa kui imelik on, ma ütlen ausalt, väga imelik on. Ei tunne nagu suurused autol üldse, kui ma oled harjunud teistmoodi kogu aeg. Nii imelik on, oh my fucking god. Ega ma nagu peas soe üle. Läheks, elu mõtet taga ajama. Vähe, raha nii et reisin ajas ma. Nagu liblikast läbi terve elu lendan. Ja jäta sõpru maha, vaid taas kohtun nendega. Läheks, elu mõtet taga ajama. Oh, ma mahun. Do I have size? Woo! Yeah! Adreka pauk! Mille ei kartnud midagi kaotada. Halvast ei teadnud miskit nagu siit harta kauta. Ma ei taha näha, et inimene inimesele hunt. Kus kasu saab, on kohal iga kuradi krants. Tahaks, et jälle sinis silmsus oleks mu ainuke relv. Tahaks jälle olla seal, kus lastel oli lapse põlv. Holy shit, kutid! Me oleme nüüd lõpuks, väga ilus vaade on seal taga, kui te näete. Me parksime auto ära siia. Oh my fucking god! Ma ei ole elu sees nii stressi rohked autosõitu teinud. Vahepeal olin vales reas sõitsin autoga. Lihtsalt holy shit. Aga nüüd oleme õnneks kohal. Tere tulemast minu reisivlogi Aldoga koos, mu väga hea sõber. Märkimisväärselt ilus ilm, 19 kraadi. Mõnus, rahulik, ilus koht. Ja meie eesmärk on siis avastada Maltat teiega koos, näidata vaatamisväärsuseid, käia ringi igal pool. First things first, lähme otsime enda kodu ülesse ja paneme asjad ära. Ja siis on second things second, lähme otsime süüa kuskilt, seepärast kõht on tühi. Ma ei kujuta ette, kus siin poed on isegi. Ja siis proovime koronat mitte saada. Nii palju kohad, kus me sõitsime Aldoga, oli nagu, et oh my fucking god, siin peab drooni lennutama. Oh, siin peab drooni lennutama. See Malta on puhas droonilinn. Nagu see vaade, mida ma siit näen. Oh my fucking god, tule vaata seda kuradi, mingi katedraal vaata. Mingi park on siin. Park on siin. Siin saab. Vaata, maha jäädult park, mitte ühtegi inimest sees ei ole. Mida vittu, me saame lihtsalt minna siia ja siis lihtsalt see on meie park. Ja me oleme kuskil Karuperses, enam-vähem. Valetta lähedal. Natukene enne vanalinna. Jah, enne seda pealinna vanalinna. Ja. Tänavad on rahulikud. Niimoodi mulle meeldibki reisida ilma hotellita. Me lähme kuskile praegu ööbima Airbnb-se, kus on kohalikud elavad meie ümber vaata. Ei ole turistega midagi. Ja nii, see mulle just meeldibki. Nagu seda õiget urban feelingut saada, nii-öelda.
reisides. Ma soovitan Airbnb-ga teil reisida. Kiisud. Kiisud või? Las nad chillivad. Jooksvaegu kassidel. Lihtsalt ma tahan teile näidata, et mitte üldse halb koht ei ole. Kuhu me oleme tulnud nagu Aldoga, kus meil fucking Airbnb on. Noh, mis arvate? See on täiesti perses. See on nagu, vaata need kuradi kuplid kõik ja siuksed need. Jaa. Üks kiisu jooksis, ma nii ehmatasin. Kiisu, kiisu. Mis häält Marsa, maltalased? Ära korda mind, ma olen su sõber. Mis häält maltalased kassidel teevad? Kas maha jäetud kassid on nagu... Aha, kardavad inimesi. No okei, okay, elage oma elu. Muideks kassipark ka, kus on kassi kuju. Ja siis täiega palju kasse on. Vist peaks olema. I love pussy. Garage in you, stay in night. Damn son, where did you find this? Oh, natuke andis kumpide kuulest. Oh, kuule, siin on peegel. Me saame ennast filmida. Meil on rõdu, by the way. Meil on rõdu ja noh, ütleme nii, et päris... Päris see on päris hea vaade. Päris decent. Okei, ütleme... Noh, kus võib ka ette... Ei noh, graanad, kui see juures pildi peal minu arust ei olnud graanast. Nii palju vaata. Vaata, see on sebra vaata. Sebra graana. See sebra või... Jaa, kaalkirjak! Pakin seda. Ma ei tea, kas keegi teine näeb seda niimoodi. Okei, vaatame veel edasi. Noh, üks inimene magab siin diivani peal, nagu ma aru sain. Teine inimene magab siin. Siin on kohe mingid lockboxid, asjad, särgid, värgid. Aga uud vesud, kas mul rätikud ka anti või? Jaa, näo rätik ja tavane rätik. Very nice. Me saame ujuma minna kaasa. See on mingi rätikas või? Jaa. Niukene ettevõtte Eestis, mille nimi on ProKaamera. Andsin mulle kasutada sellist väga asja nagu Karma Grip. Suur aitäh ProKaamera Karma Gripi eest. Homme paneme asja käiku. Täna lihtsalt ma lähen ainult selle kotiga välja. Ma ei viitsi mõtlema hakata, kuidas mida ma tassin. Et homme ma lähen selja selja kotiga tõenäoliselt välja. Praegu light ammunition. Oh, what the fuck? Nagu oleks kellegi maha lasnud. Käisime väga kiiresti kodus ära. Ja nüüd läheme jooksuga edasi, sellepärast, et meil on vaja toidupoodi. See on seal kogu jooks. Ei ole kiiresti, on pimedaks läinud järsku. Kell hakkab kuus saama? Siis, kui oled Maltal ja signaali ei lasta. Eestis on nagu niimoodi, et ma isaga ükskord sõitsin. Üks vend oli jalgrattaga, kes et teed sõit sees. Lasin signaali, isa mingi, lõpeta ära, mis viga on? Ma olen nagu, kuuled või? Vend on kes et teed meil ees. Laseks äkki signaali, et... Mis? General store oli see. See on päris lit välja. Miks see mingi panda on? Näe, meie oleme siin. You are here. Siin saab haavada. Millegi mul on nagu tunne, et isegi kui siin on mingi poolt, kus saab süüa osta, siis it's gonna be hella expensive. Mõtle, kus siin oli kindlus kunagi. Ja see oli kõik, oli vett täis tõenäoliselt. Ja siin oli hea kaitsta siis seda kohta. Ja vaata, see terve see maja vaata. Tuleb kokku nagu selle teistega. Vaata, terve seda maja nagu. Ma ei tea, ma tahaks midagi süüa, mul on nagu... Vaikselt on pohvi, mida me sööme. Mul on lihtsalt kõhti. Jälle palju ehitatakse siin, ma vaatan nagu. Ma tahaks vaadata küll, kas seal on sama Happy Meal, mis Eestis nagu. Näh, oleme Sollis. Solars. Fortnite. Oh yes, Fortnite. Fuck yes. Eestis niuksid Fortnite mängu asju ei ole nõus. Zelda? See on mingid muud mainti ka. Oh, siin on igasugust mainti. Oh, Zelda. 3DS-i mängud. Holy shit. Mitte kuskil ei ole näinud niuksid asju väga ammu. Ah, see on see. Limited edition. Holy shit. Siin on actually niuksid mainti, mida kuskil väga ei müüda. Siin on isegi Blu-rayid. Eestis ei ole mitte üheski kohas nii palju Blu-rayid. Oh, näe. Guardian Amiibo, 40 euro ainult. 75. No jah. Mida me oleme Aldoga tähele pannud, siin on nagu täiega palju lindusid. Ja Aldo ütles, et ei saa aru, kas on
linnud või on JBL kuskile topitud puudesse. Aga kui ma vaatan selle sitta siin, siis ma loodan, et need on linnud. Kuidas see sitt muidu siia põrandale igale poole sai? Ainult asi, mida ma tahan. Ma tahan ühte pakki teed kuskilt saada. Vähemalt, minimaalselt. Nüüd kelle ma näen Kinnili kuulimisti Puhel poolt runati nii Tapam šah-šahid, niisi sulta, kun erhi... Kas sa leidsid? Ma ei tea, et on nagu... Oi! Vaata, nagu... See oleks nagu elupuu natukene. Jaa, aga see koor on nagu kadaknud oleks. Ai, on ta elupuul, jah? Vaata, see on mingi vitlik üle. Nii, põhimõtteliselt, mis me oleme siin, on mingi naine on surma saanud ja siin on kiri juures, et ta oli journalist, ta oli ajakirjanik. Ta tapeti ära paar meetrit oma kodunt 16. oktoobril 2017 aastal Maltal tapeti ära. Was assassinated with a car bomb, autobomiga, 53-aastaselt. Tema töö oli siis poliitilist korruptsiooni näidata. Nii-öelda vabastada poliitilist korruptsiooni. Siin on pildid igal pool, et kus ta oli, Daphne was right, oli kuskil ja nii edasi. Väga suur austus tegelikult, ütleme niimoodi. Mõtled, täiesti võõrad inimesed käivad siin tõenäoliselt. Niimoodi monumendi juurde toodud asjad. See on kolm aastat tagasi. See on nagu päris pikalt. See on mingi rasmik õigus. Vaata, tal on, see on mingi poliitikaga midagi seotud. Tal on suu kinni seotud. Ma ei tea, teie ei näe vist kaamerapildis, aga tal on suu. On paltega kinni seotud. Mina tahan lihtsalt öelda seda, et see on nagu tegelikult suht hardcore, mida me näeme siin. Great Siege Monument. Well known Maltese sculptor commemorate the victims of Great Siege of 1565. Ma näen midagi lahedat seal. See on mingi Volkswagen Beetle esiots vähemalt. Nagu vanalinn ikka Tallinna vanalinn. Siin on aed, siin on... See pood on kinni tänaseks, aga ma võin sisse kõndida. See aeg peaks üles minema, see pole veel kinni. Aga see ei ole veel täitsa kinni. Ühe varbaga võid sisse astuda. See on niisugune sitaks uhke koht, nagu mingi palee esine tundub vaata enne. Mingi monument. Ja siis mingi fucking söögi kohad. Lähe minema need fucking lauad siit. Ta on maitsekas. Olu Heino siin lugu karjumas. No meie oleme siin ainult, kes reed aastal. Maakad, matsid Eestist. See on mu vaifu. See on inglisma ajastavist. Ei, see on minu vaifu. Näe, Eesti pappa on siin. Can we copy strike this statue? Queen Victoria. Oh, fuck. Sorry, Queen Victoria. Seda on keegi saab molli kuskildis. Varastatakse asju. Wow, Aldo vaata seda. Ja. Nagu England. Ma kõtsin meile mööda ka. Telefon booth. Aldo. Aldo. Ja. Aldo. Never gets old. Ladina keeles on siin üles kirjutada midagi. Oh, fuck, nii ja veis. Laamendate siin. Aga see on lihtsalt, ma mõtlesin, et see on nagu mingi... Selle sa oled sisse istud endal, kui tahad. Private office of the state advocate. Oho. Ma võis, siin on aaste. Jah, puid. Puid, laed, alad. Siin on kirjutatud mingi jaara sponsorid, kes aitsid seda taastada. Siin on fucking kargo, oli ka põhimõtteliselt kandud. Yeah, something weird. Something similar. Ära katsu kõike. Tullakse lööksa pudeliga pähe sulle. Mul on juba tunne, et me saabusime toidu tänavale. Järgmine kord teame. Mulle meeldivad täiega need tänavad, vaata, kuidas siin... Jaa. Nagu lihtsalt nii pikalt lähevad ja siis on nagu tohlid niimoodi. Jaa, umas... peame sellist kitsast tänavast ka sööma. Jaa. See tänav näeb nii ajuvaba välja. Nii haigem, vaadata. Kandi you saar other entrance, okei. Okay. Jaa, siin sitta täis siin. Keegi teeb maksupettust, vaata kui palju paperit on ära tapetud. Nüüd meil on mäkke tõus ja siin on nagu, nad on nii armsad olnud ja pannud meile trepiastmed siia. Nagu ma ei oska seletada seda mäkke tõusu, kui suur see on. No ei tegelikult, väga hull ei ole, aga väga omavärane. Eestlased on innovatiivsed inimesed. Ma räägin Aldole, et meil on teed vaja, et hommikul lähme kohvikusse, võtame kohvi. Ma olen nagu, et ei, et õhtu teed, et enne magan minekut natuke teed juua või midagi. Et mis me nüüd teeme? Aldo ütles, et meil on veini, paneme vee keetjasse, saame klögi. Fucking eestlased. Oh, siin on nagu mingi... Kontserdisaal, what the fuck? Ma ütlen, et Malta katas piit nagu. Ossa putsarisk! I want to buy tea, but only the package. Yeah, black tea? Is it black? Yeah, I want to like four just of those. Yeah. Ma ei tea, kui Eesti teie näete, aga täitsa ilus on kõrgematest kohatest vaadata. One coast resume. La resume. Search light the battery. Näe, vaata, siin on mingid asjad. Monument. Tahvelarvuti, USB-C hub, pilt telekasse, muusika läbi Bluetoothi Aldo kõlarist.
21. sajand, ladies and gentlemen. Ja varsti vajame Netflixisid käima. Ja siis me teeme Aldoga Netflix and chill. Kus juures omanik, ilmselt kaks voodit on. Väga tore. Üks on siin diivanis, selle jaoks pesu ei ole antud. On pandud siis master bedroom, niimoodi üks kahene voodi. Võime kõrvuti magada Aldoga, what the fuck. Mitte, et mul geide vastu midagi oleks, aga miks ta arvas, et me geide oleme? Ossime teed, tuleme siia ja siis ma avastasin, et me muidugi enne välja minekut ei näinud, aga fucking jackpot, vaadake. Siin on tea ja tea, siin on sitaks tea. Ja siin on sugar ja siin on kohfefe. Ja siin on, meil on isegi kohvi see fucking mingid padjad asjad. Jaa, siis meil on veini. Klögi on see. Klögi, teeme nii. Me suhkurt juurde ka neil, aga äkki ma ütlesin, et... Tabaskot. Chili ja tabaskoga. Kaneeli ei ole kahjuks. Pipart. Kuradi pederest. Paan natuke müslit sinna veini sisse, saame pähkida. Ah, juhatu veini, see võib olla. Ja ongi olemas eestlased. Ghostbusters. Ma võtan võtme kaasa jaoks juhuks. Yeah, boy! Damn! Holy shit! Holy fuck! Valesed! Näite! Need on nagu mündikassa peal, kui on auk. Aga see on klassikust. Aldo, hüppa pea ees alla. Ja siis siin kassa peal see ka nagu hoiad. See ka vahe. Ütleme nii, et ma praegu ei lähe drooni lennutama, ma arvan. Esimene lend peaks olema päevise päeva aeg, aga kindlasti öösel ma kavatsen ka lennutada õhtul nagu. Pohkuse nautijad meie koos. Meil on Aldoga lähme chillima. Olge tublid, tšau!